Бой-бой-бой! За народ свой! Ты слыкаш, снимаш? Я вам говорю. Ставим се. Пол! Момци, ја мислим да е време да кренемо дали. Следи тренутни извештаји. Опростите. Овако. Пут капетан Дедић служи се војним картама. Е, сад смо треш опалти врв? Нисмо, него смо тек прошли пршне увале. А желимо открити опалити врх, али њега нигде нема. Треба возачу позорити. Возачи ствари. Majstorović Adnan sve ima pod kontrolom. Neke stvari treba ga upozoriti. Znači, kad kreneš sad gore na vrh, nema vraćanja. Linije se moraju, probaš se mora izvršiti. Jasno? Jasno. Drago mi je da je jasno. Druže. Ljudi, nema gori mi, ali sam kao. Ima jest tvog ulja. Ili on je jest tvog ulja. On je vikri. Zvaćemo zlajde, zvaćemo. Zvaćemo, ne daj baš. Gde ti pukovnik vidi da nema koja pijeva za komandira čete? Sad će pre da vidimo. Stajmo i čime mi ovdje raspolažemo. Izvolite, druže komandire. Hoću reći, gospodine. Izvolite. Ovdje drug pito! Našega grada.